Халӗ вара черетлӗ ҫырӑва вулатпӑр. Эпир хамӑра типе аннене ылтӑн туй ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа саламлатпӑр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ куракансем. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларма пуҫлатпӑр. Паян февраль уйӑхӗн 28-мӗшӗ юлашки хӗл кунӗ. Хӗл вӑхӑчӗ темле илемлӗ, таса, шурӑ пулсан та пирӗн чӗре вара ҫуркунненех кӗтет. Ырантан вара ҫурхи кунсем пуҫланаҫҫӗ. Янкӑр тӳпе, ҫутӑ хӗвел, ӑшӑ ҫанталӑк ҫак пӗтӗм илем хӑй патне йыхравлать. Паян вара хӗллен юлашки кунӗсенче ҫуралнисем патне саламсене ҫитерме васкатпӑр. Пӗрремӗш ҫырупа паллаштаратӑп. Паян, аннеҫӗм, нумай ҫул тултартӑн. Мӗн пек илемлӗ эс уявунта. Ҫулу-йӗрӳ хӗн-хурлӑ пулнӑ, тарлӑ, пурне те чӑтнӑ ху пурнӑҫунта. Уяв курки ҫӗкленӗ майӑн пурте. Сана ыр сывлӑхпа телей сунар. Пӗр чирлемесӗр эс, тӑванӑм, пурӑн. Пул яланах паянхи пек хастар. Пирӗн юратнӑ ҫын ҫав тери патвар та маттур анне Роза Васильевна Петрова ҫак уйӑхра хӑйӗн юбилейне паллӑ турӗ, 80 ҫул тултарчӗ. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчи Анаткасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Шупашкар хулинче пурӑнать. Тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлен пирӗн анне, сад фирма улма-ҫырла ӳстерекенӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи медицина факультечӗн коменданчӗ те пулнӑ, прибор тӑвакансен заводӗнче тӑрӑшнӑ, Чувашэнерго организацире те вӑй хунӑ, унтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Мӑшӑрӗпе Василий Петровичпа юнашар ял каччипе 1955 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ, пӗр-пӗрне килӗштерсе 39 ҫул пӗрле пурӑннӑ. Вӗсем виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, шел пулин те пӗр ывӑлӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Анне уншӑн питӗ хуйхӑрчӗ. Эпир вара май пур таран пӗрле пулма, пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Хаклӑран та хаклӑ аннеҫӗм. Пурнӑҫ ҫулӗ тикӗс килмест, тепӗр чух хурлантарнӑ та пулӗ сана, итлемен те пулӗ. Кӗтнӗ вӑхӑтра санпа юнашар та пулайман пуль. Каҫар пире уншӑн, хӑвӑн тӗпренчӗкусене. Эпир сана чун-чӗререн юрататпӑр, санпа савӑнатпӑр, Турӑран сан валли ҫирӗп сывлӑх ыйтатпӑр тата вӑрӑм канлӗ ватлӑх. Ҫулусем иртнине пӑхмасӑр пире ӑшӑ сӑмахпа, ача шалупа йӑпатса пурӑнсамччӗ татах та нумай ҫул. Тепӗр хут сана юбилей ячӗпе саламлатпӑр, теҫҫӗ юратса икӗ ывӑлӗ Мишӑпа Саша, икӗ кинӗ, виҫӗ мӑнукӗ, кӳршисем тата тӑванӗсем. Кирек мӗнле кил-ҫурт пулсан та пурах тӗвелтен-и унта. Вӑл чи таса килте сӑнлантӑм ҫакна эп ӳснӗ-ҫке ялта. Хыткан та хӑнана килсессӗн юлташ тӑван е кӳршӗсем ыр кӑмӑлпа чӗнетӗн эсӗ тархасшӑн тӗпеле илсем. Тӗпел-тӗпел сӑваплӑ вырӑн чи ҫывӑх тӑвансем валли. Кунта пурне те ӑшӑ ырӑ апачӗ те сӗтел тулли. Туссем ман хваттерте те халӗ пур кухня урӑхла тӗпел. Унта кӗрсессӗн чун ҫуталӗ чӳречерен ӳкет хӗвел. Хӗвел е кил хуҫи хӗрарӑм мӗн авалтан йӑли ҫапла. Ӑш кукӑльпа сире сӑйларӑм, тет ҫавна пула. Тӗпел-тӗпел сӑваплӑ вырӑн чи ҫывӑх тӑван тем валли. Кунта пурне те ӑшӑ ырӑ апачӗ те сӗтел тулли. Тӗпел-тӗпел сӑваплӑ вырӑн чи ҫывӑх тӑвансем валли. Кунта пурне те ӑшӑ ырӑ апачӗ те сӗтел. Йӑл кулсам, юлташӑм, йӑл кулсам. Сивӗ хӗл тарать эс йӑл кулсан. Шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫуркунне ҫитет. Таврана шап-шур ҫеҫке витет. Ҫак ҫурхи илем пирки ҫырнӑ сӑвӑ йӗркисене парнелесе пуҫлаҫҫӗ ҫырӑва. Пирӗн хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑм, тус-тантӑш, Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӑрманкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Халӗ Типеккасси ялӗнче пурӑнакан Анжелика Николаевна Иванова февралӗн 26-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Пирӗн Анжелика пултаруллӑ, сӑпайлӑ та ӗҫчен. Вӑл Вӑрманкасси шкулӗнче 12 ҫул столовӑй заведующи пулса ӗҫлет, ачасене тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе ҫитерет. Кашни ҫынпах кӑмӑллӑ калаҫать, пулӑшма тӑрӑшать. Эпир ҫавӑн пек тус пурришӗн мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Владимирпа яланхиллех пӗр-пӗрне ӑнланса, килӗштерсе пурӑнмалла пултӑр. Хӗрӗпе Аньӑпа савӑнмалла, мухтанмалла пултӑр. Юратнӑ тус-юлташӑм Анжелика. Ҫут хӗвел пайӑркинчен те пул эс ачашрах, шӑнкӑрти шыв юххинчен те пул хаваслӑрах, улӑхри пур чечекрен те пул эс хӳхӗмрех, пур телейлӗ ҫынсенчен те пул телейлӗрех. Малашнехи пурнӑҫра ҫывӑх ҫынсен ӑшӑ ытамӗнче ырӑ курса, вӗсемпе савӑнса кӑна пурӑнмалла пултӑр. Сан ҫумра яланах ырӑ шухӑшлӑ ҫывӑх юлташсем пулччӑр. Саламлакансем, тус-юлташӗсем Светланӑпа Людмила. Мӑшӑрман кӑвакарчӑн, мӑшӑрман пӑрчӑкан, Киле урӑ таврӑнсассӑн шалу илнӗ вӑл паян. Мӑшӑрман ҫутӑ ҫӑлтӑр, Чӑнкӑ терминатортан Сулахая чупмасассӑн Эх, пурнӑҫ епле аван. Нумай кирлӗ-и пире, Ай, ҫамрӑк арӑмсене, Хамӑра телейлӗ туйма, Ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, Ай, ҫамрӑк арӑмсене, Ача ашшӗ пур пулсан, Пире ӑшшӑн юратсан, Ача ашшӗ пур пулсан, Пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑр манӑн ҫунатӑм, мӑшӑр ман хулиган. Арӑму хитре пулнишӗн хӑҫан кӗвӗҫме пӑрахан. Эсӗ венчет чӗррине тӑхӑннӑранпа хывман. Тур ҫырнӑ чунӑм савнине эп нихҫан улталаман. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑрман кӑвакарчӑн, мӑшӑрман пӑрчӑкан. Тӗнчере арҫын нумай пуль, лайӑхраххи ҫук санран. Мӑшӑрман ӑраскалӑм, мӑшӑрман чун ҫурри. Эс ҫумра ялан пулсассӑн, манран ҫук телейли. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Халӗ кӑна эпир пӗчӗккӗччӗ, вылятӑмӑрччӗ, кулаттӑмӑрччӗ, савӑнаттӑмӑрччӗ, ташӑ каҫӗсене киносене ҫӳреттӗмӗрччӗ. Пӗр шухӑшсӑр ачалӑхчӗ. Ҫакӑн пек аса илеҫҫӗ тӑван пиччӗшӗ шӑллӗсем, аппӑшӗ йӑмӑкӗсем. Февралӗн 26-мӗшӗнче чи ҫывӑх ҫыннӑмӑрӑн Роза Георгиевна Ундерован юбилей пулчӗ. 60 ҫул тултарнине паллӑ турӗ. Вӑл Чучукасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, тӑрӑшуллӑ, пысӑк ҫемьере ҫитӗннӗ. Вӗсем ҫичӗ пӗртӑван, Розӑн ачаранах хӑйӗн пысӑк ӗмӗчӗ пулнӑ. Вӑл Фелицата аппӑшӗ пекех малашлӑхне спортра курнӑ. Аппӑшӗ пулӑшнипех ҫак ҫул ҫине тӑма пултарнӑ. Малтанах йӗлтӗрпе чупса ӑмӑртусене хутшӑннӑ, унтан вара ҫулсем иртнӗҫемӗн хастар хӗр ҫӑмӑл атлетикӑпа тата йӗлтӗрпе спорт мастерӗ тата чемпион, хӑвӑрт утассипе тӗнче рекордсменкин ячӗсене тивӗҫ пулнӑ. Маттур хӗр чылай кубоксемпе медальсем ҫӗнсе илнӗ. Раҫҫейӗпе тата тӗнчипе паллӑ спортсменка пулса тӑнӑ чӑваш хӗрӗ Роза Ундерова. Ырӑ кӑмӑллӑ, тарават, ҫепӗҫ, юратнӑ тӑвана юбилей ячӗпе тепӗр хутчен чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр та тикӗс пултӑр. Шутласа хуни яланах пурнӑҫа кӗтӗр. Вӑхӑчӗ иртет вӑл кунсерен, уншӑн эсӗ ан кулян. Ырлӑх-сывлӑх патӑр сана Турӑ, кун-ҫулу телейлӗ, вӑрӑм пултӑр. Ан пӑрӑн йывӑрлӑхран нихҫан, ҫут тӗнчери пур ырлӑха сунатпӑр чӗререн сана. Телейӳ ҫумра ҫӳретӗр, юратнӑ мӑшӑру, ачусем, мӑнукусем савӑнӑҫ курсех тӑччӑр. Чӗререн тухакан сӑмахсене ҫитереҫҫӗ тӑванӗсем. Тата ҫак кунсенче Роза Георгиевнӑн пиччӗшӗпе аппӑшӗ йӗкӗрешсем Николайпа Таисия та ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ турӗҫ. Вӗсен те юбилей 65 ҫул тултарчӗҫ. Пурне те тепӗр хут сывлӑх та телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ тӑванӗсем. Шӑпчӑк сад пахчине вӗҫсе килчӗ кӑнтӑртан. Тусӑм кайрӗ пикенчене, салам ячӗ аякран. Тусӑм кайрӗ пикенчене, салам ячӗ аякран. Ачаш ҫепӗҫ сӑмахӗсем ӗмӗр юлӗҫ асӑмра. Сыв пул тенӗ сӑмахӗсем ҫунтараҫҫӗ ӑшӑма. Сыв пул тенӗ сӑмахӗсем ҫунтараҫҫӗ ӑшӑма. Шӑпчӑк кайӑк юрланине ялан итлес килет ман. Тусӑм мана асилнине пӗлсех тӑрас килет ман. Тусӑм мана асилнине пӗлсех тӑрас килет ман. Ачаш ҫепӗҫ сӑмахӗсем ӗмӗр юлӗҫ асӑмра. Сыв пул тенӗ сӑмахӗсем ҫунтараҫҫӗ ӑшӑма. Сыв пул тенӗ сӑмахӗсем ҫунтараҫҫӗ ӑшӑма. Шӑпчӑк сад пахчине Вӗҫсе килет ҫулсерен. Ыр ҫын нумай нумайине тусӑм тухмӗ чӗререн. Ыр ҫын нумай нумайине тусӑм тухмӗ чӗререн. Ачаш ҫепӗҫ сӑмахӗсем ӗмӗр юлӗҫ асӑмра. Сыв пул тенӗ сӑмахӗсем ҫунтараҫҫӗ ӑшӑма. Сыв пул тенӗ сӑмахӗсем ҫунтараҫҫӗ ӑшӑма. Ачаш ҫепӗҫ сӑмахӗсем Ӗмӗр юлӗ асӑмра. Сывлӑх тенӗ сӑмахӗсем ҫунтараҫҫӗ ӑшӑма. Сывлӑх тенӗ сӑмахӗсем ҫунтараҫҫӗ ӑшӑма. Ырӑ кун пултӑр. Ҫак кунсенче пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑрсен ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсем патне эпир ӑшӑ саламсене ҫитерес тетпӗр. Пиччӗшӗпе шӑллӗ Куславкка районӗнчи Куснар ялӗнче Шоркинсен паллӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаранах туслӑ та пӗр-пӗрне пулӑшса ӳснӗ ҫак нумай ачаллӑ ҫемьере. Кольӑпа Петя халӗ вара пӗр-пӗринсӗр кӑшт тунсӑхлаҫҫӗ, мӗншӗн тесен Петр Сергеевич Ҫӗрпӳ хулинче, Николай Сергеевич вара Хусан хулинче пурӑнаҫҫӗ. Ҫавах та ҫуралнӑ кунӗсене кашни ҫулах пӗр сӗтел хушшинче паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗтӗм тус-тӑванӗсене йыхравлаҫҫӗ, чунран калаҫса, юрласа, ташласа киленеҫҫӗ уявсенче. Эсир пурришӗн эпир мухтанатпӑр, сирӗнпе савӑнатпӑр. Эсир пире хӗвел ӑшши евӗр ӑшӑтса пыратӑр, пире тӗслӗх парса пулӑшса тӗрӗс ҫул кӑтартатӑр. Пӗтӗм чӗререн сире нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Яланах ҫапла маттур пулӑр, эпир сире питӗ юрататпӑр. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ахӑртнишӗн татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Асилет тен иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ахӑртнишӗн татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс, пурнӑҫла. Хӗрӳллӗ салам Чӑваш Ен наци телевидени ӗҫченӗсене тесе пуҫланӑ черетлӗ ҫырӑва. Сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса чи илемлӗ те чи ӑшӑ салама Ҫӗрпӳ районӗнчи Тавӑшкасси ялӗнче пурӑнакан юратнӑ анне Зоя Семеновна Тимофеева патне ҫитерес килет. Мӗншӗн тесен шӑпах ҫак кунсенче пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Пирӗн аннемӗр тус-тӑван хушшинче те, ял-йышра та хисепре. Ҫӗрпӳ районӗнчи Тавӑшкасси ялӗнче туслӑ та йышлӑ Федотовсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ вӑл. Мӗн ачаран сӑпайлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ. Шкул ҫулӗсенче те, яш-кӗрӗм тапхӑрӗнче те хастар пулнӑ хӗр-упраҫ. Культура ӗҫ-пуҫне хастар хутшӑннӑ, вӗренӳре тӑрӑшулӑхпа палӑрнӑ. Алӑ ӗҫне кӑмӑлланӑран вӑтам шкул пӗтерсенех Кӳкеҫри паха тӗрӗ фабрикӑра тӗрӗҫ пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. Унтан ӑсталӑхне туптама Ҫӗрпӳри пиллӗкмӗш номерлӗ училищӗре ҫӗвӗҫ профессине алла илнӗ. Каярах Шупашкарта ательере, Ҫӗрпӳ хулинче трикотаж цехӗнче ҫӗвӗҫ пулса тӑрӑшнӑ. 1984 ҫулта тӑван ялне таврӑннӑ Зоя Семеновна. Мускав тӑрӑхӗнче пӗлӳ пухса килнӗ хыҫҫӑн Восход хуҫалӑхра вӑй хума тытӑннӑ. Пулас мӑшӑрӗпе те Тимофеев Борис Васильевичпа тӑван ял хуҫалӑх кооперативӗнче паллашнӑ. 1987 ҫулта пыл сӑпасӗ хыҫҫӑнах туй кӗрлеттерсе ҫемье чӑмӑртанӑ мӑшӑр. Туслӑ ҫемьере икӗ хӗр пӗрчи ҫуралнӑ, анчах та вӑраха тӑсӑлман ҫемье телейӗ. 2001 ҫулта пирӗн атте вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Аннене икӗ пӗчӗк ачипе тӑлӑххӑн хӑварнӑ. Хуҫӑлса ӳкмен анне пурпӗрех чӑтма ҫук инкеке тӳссе ирттерме, пире юратнӑ тӗпренчӗкӗсене ура ҫине тӑратма вӑй-хал тупма пултарнӑ. Хӗрӗсене ҫитӗнтерсе пӗлӳ илме пулӑшнӑ, аслӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Аслӑ хӗрӗ Алла кӳршӗ ял каччипе Леонид Липатовпа ҫемье чӑмӑртанӑ, халӗ вӗсен ылтӑнпа кӗмӗл, Лерочкӑпа Стасик ҫитӗнеҫҫӗ. Кӗҫӗн хӗрӗ Регина аслӑ пӗлӳ илнӗ, журналист пулса вӑй хурать. Паянхи кун та аннемӗр вашават та маттур, тӑван хуҫалӑхра «Авангард» пӗрлешӗвӗн Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗнче вӑй хурать. Хӑй хуҫалӑхӗнче те картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетет. Юратнӑ аннемӗр, куҫусем савӑнӑҫ куҫҫулӗпе кӑна шывланччӑр. Сывлӑху ан хавшатӑр, ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсемпе хӗпӗртесе пурнӑҫри пӗр куна сиктермесӗр тулӑх пурнӑҫпа пурӑнмалла пултӑр. Ӑшӑ салампа Аллочкӑпа Регина хӗрӗсем, Леня кӗрӳшӗпе Лерочка тата Стасик ытарайми мӑнукӗсем, тӑхлачи ҫывӑх тӑванӗсем. Хӗвел пӑхрӗ кантӑкран, ман ҫуралнӑ кун паян. Шӑпчӑк кайӑк юррипе ҫывраймарӑм ҫӗрӗпе. Ҫӗр чӑмӑрне хураятӑп хамӑн алӑ ҫине. Эпӗ килнӗ-ҫке ҫак кун ҫакӑ аслӑ ҫӗр ҫине. Ҫуралнӑ кун эп пур-ха тӗнчере, темӗн кӗтет кӑтӑкланса чӗре. Ҫуралнӑ кун туссем кӗрекере, шел вӑл килет ҫулталӑкра пӗрре. Телефон шӑнкӑртатать, саламлаҫҫӗ тусӑмсем, кӑмӑла уҫса яраҫҫӗ СМС ҫырӑвӗсем. Ҫур ӗмӗр юлчӗ хыҫа, ӳкӗнместӗп пӗрре те, кӑштах шуралнӑ пуҫа пытармастӑп сирӗнтен. Ҫуралнӑ кун эп пур-ха тӗнчере, темӗн кӗтет кӑтӑкланса чӗре. Ҫуралнӑ кун туссем кӗрекере, шел вӑл килет ҫулталӑкра пӗрре. Ҫуралнӑ кун эп пур-ха тӗнчере, темӗн кӗтет кӑтӑкланса чӗре. Ҫуралнӑ кун туссем кӗрекере, шел вӑл килет ҫулталӑкра пӗрре. Опа! Тем ҫинчен пӑшӑлтатаҫҫӗ ман юратнӑ астросем. Хӗл каҫма вӗҫсе каяҫҫӗ кӗҫех вӗҫен кайӑксем. Эп пӗрре те кулянмастӑп ҫамрӑк ӗмӗр иртнипе. Турӑран нумай ыйтмастӑп. Ҫырлахап мӗн пуррипе. Ан чирлеччӗр ҫеҫ нихҫан та манӑн ҫывӑх ҫыннӑмсем. Халь курмаллине курсассӑн канӑҫ тупӑпӑр ҫӳлте. Ҫуралнӑ кун туссем кӗрекере, Шел вӑл килет ҫулталӑкра пӗрре. Хӗвел пӑхрӗ кантӑкран, ман ҫуралнӑ кун паян. Кӑштах пуҫ ыратнӑран, нумайрах ҫывра пыран. Тепӗр ҫул ватӑлнипе чунӑм хурланса йӗрет. Ҫамрӑк ӗмӗр иртнипе куҫӑм шывланса килет. Ҫуралнӑ кун эп пур-ха тӗнчере, Темӗн кӗтет кӑтӑкланса чӗре. Ҫуралнӑ кун туссем кӗрекере, Шел вӑл килет ҫулталӑкра пӗрре. Ҫуралнӑ кун эп пур-ха тӗнчере, Темӗн кӗтет кӑтӑкланса чӗре. Ҫуралнӑ кун туссем кӗрекере, Шел вӑл килет ҫулталӑкра пӗрре. Шел вӑл килет ҫулталӑкра пӗрре. Тепӗр хутчен сире ҫуралнӑ кунӑрсемпе саламлатпӑр, сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эсир те куракансем ҫывӑх ҫыннӑрсем патне ҫакӑн пек парне ҫитерме васкӑр. Саламлӑ ҫырусене ҫак адреспа ҫитерӗр. Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон 64 11 11. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сире пурне те ыррине кӑна сунса сыв пуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.